Rubrio kubwatia nigo kurigirwa nebigore byonsi. Mintobane nanda se mambia bono iga lero nani tukulinda ligenia emambie ngenya saa twancheire nande naikira ase studio ito ya Ndisi TV nyasa ito tiga karo gwancha kwa embia mono ase ngento ya organizing ya TV ito ya Ndisi abarali baroro na bonsi abali kanie kipindi kya bono mambia nyasa itabakorera mayambia mono ase ngento mwangali bagaligi ya ase TV ito ya Ndisi kubalentere kipindi gekoro kunga gokama na Nyasaye emambia bono iga naneli tukulinda ligiya togo chikwegera maigeri kurwase ebibire Nyasaye iri tumanye ninkyo gwancha kwa Nyasaye asamba gimaito itukulia lero neli tukuligiya Yesu itatu ancheire abamintoki bakoboka se mambia bono ayolio raire igonale kugota ibono boka obokamo na Kristo nande kero kuboka na Kristo onyora masina Kristo asoguma bwao Yesu ito awakorama ya emambia bono igongo chigosoma asebuku yo o kitabu kyo okora kabatumwa 12 igongo chigosome kitabu kya abakoro obotumwa kutumu kwa bakorwa okora kwa batumwa 12 okora kwa batumwa 12 ekerato gosoma egesieri kyaye egya tutakire egesieri gya katatu togenderere mbaka kianda na kewo kwana tikatara soma liriko tomanya gosaba isato paka kyanda bataba ekero aro chenga aya aweneire abayahudi bona kerto gosoma egetabu ekeiga yo mintona na gosaba nga tigatoge chakere ekero gosakere yemo omugano noro bo montoyo mo okoro kwerode erode oyoiga niga rengo monto orenge mamincha nelingana lya Nyasaye Biblia gontebenga ekera genderete koigwa abasumo ba Nyasaye bakwana lingana lya Nyasaye niga koleta amangana yo gukumia asomo churo oyahudi agaita Yakobo bomuromo abo Yohana akamonyenya akamochincha kusaka monyenya isato yamanya goteba ekero arochenga amangana aya akolire abweneire abayahudi baigure buya akagenderera mono ko gostua gose kobeka liberera asomo churo Yahudi akaronando mosomo Nyasaye okoro ku Petro akabwata Petro akamuira mbaka asechera akaira Petro akamubwata akamuira echera amatuko ayunaro amatuko yemegati etabekire ememera akamubwata akamubeka echera ime akamubeka ase ekera mubeka echera ime akamubeka ase ebyombe bya abarwani kera ekyombe nigo kere n'abarwani bane abarabwo bakamurenda akalia komosokya ase abantu nyuma ye epasaka nabo Petro arendetwe ase echera ime abantu be kanisa bagasabira bagasaba ase Nyasaye no moyo bw'omuika ase obotuko boria bwatangani bwakiete rituko liria Herode arangeretie komuira ase ekegambero kusarobeti komuira ase ekegambero Petro nigo arenge aliagati ya abalendi ba bechera ayo mintone ntarachiko endera gochinse ninkingo kwanira ase lingane lya bono mambia ninga obogimo botamenyete bono
nabo korwani gokora amaya lakini egesuisi kose ekeribonkero keribete asobogima bw'abantu banyasaye okeribo keria nakege tokoro Herode litukuria rero nabura aboge kobwate ebirenge liebia lakini aseng'enche Herode uwale moyo wikago kore asobo nyasaye ninkintege tokora aserie ng'aneri intege tomanye ng'a aye nonye kora sense nonye kora omukristo shetani tali korara niga kokoria obugima bwao obotuko n'omugaso niga rwane tesegi erinda korusie aseri ng'aneri akobeka se ebirengerere byaye erinde kere Yesu akwire nasoboroti bwense agocha kuya abantu bae enyorekana ng'a naye noroyomo asa abantu baria bagochigosiria amagima abo baria emioyo yabe gocha kuya somorero nabwo Saitani akorwana esegi oyo minto ana lirioraire chitoro Saitani tari korara nigagase no gokorigene chindoto nore Nyasaye tutari korara nigagase no gokorigia sobuya lakini ninkige kogera abantu togochandika nabo gochandika aseng'enche Herode tararu asoguma bwao nabo ore kanisa nande kwaru pake sadaka yawe kanisa kwaru paka 10% yawe kanisa kwaru ebyegwa biri bikoruwe kanisa lakini baada ye kanisa turi konyara amasenia ninkige kogera amasenia yao hatari gotoka na seng'enche Herode bado nuare Biblia gonte biga Herode ekeraita Yakobo mumuromo wabo Yohana amang'ana ya kumbe abayahudi tibarenge konyarra kumbe ng'ana amabe abayahudi nigo banchete eng'ali ng'ale Nyasaye ndirandi gwasomo kyo Yahudi niga akera baroche bono ng'a Yakobo kure Biblia bateba ng'a abayahudi amang'ana ya kababwenera Herode kerachikorigeria akarora ng'a amang'ana ya gokora niga arambaya akarora abantu bayahudi baria bagokirie oyo mintone nabo gokora ring'ana lakini none yamate yawe family yao ige kwigubia aseng'encho eroche ng'a bugima bwao bono mbategetumu bwabo genderere abantu mbaro bare kinyuro basuyite bugima bwao tibogenderera abantu mbare kinyuro bategetiri ng'ana ri Nyasaye tiri baso bugima bwao mbategetyo gosenigwa ko baso bugima bwao naba bayahudi barenge gokora amang'anaya kurulitang'ani kurwaso banene ase erieta ria mo Saitani yo kurukubana Herode nabategete akori abantu banyasaye ebikone kose bituruturu bitari gokora gento cheke bitari kobweneka akamanya kobeka abantu akaranga abantu abanande baigure buya aseng'encho ye amang'anaya ing'abono Nyasaye tari gwatuka somochi oyo Oyahudi bono akarabono aseng'encho Petro nenwari agasene korandiri ng'aneri akagenda agachira Petro akamubwata ekerabwata Petro akamubeka asechera Biblia gontebekera kobeka Petro asechera Petro akasibwa nemenyororo ekerare asechera aria igabe twechera yabwata chichuma tigachichere chibono tobwate sa echere ri Petro abegetwe nturi konyerengana na cherere seita gusere ensi ito ya Kenya echere bagoteba ng'a igo yabeke chichuma igo yaroseri chichuma chioka baganyitiri tukorire Pasaka rigwika barusi Petro roro bachikomuita bachikomusokia asobosio emuganda bw'abayahudi abayahudi nabatagete igo ayo mintone tiri kubwati ng'ano chiete kanisa tiri kubwati gokorora amaya abantu bagunchukanaine abantu bali muri chichirani na barabwo eyamate yao abantu mbaro chiene michiao kitari gotako goseni gukwa kobe bago chikorra kugoseseni gwa bayigubube Shetani akobariria maiso ekera korrango muntu yomo nigagunchuka omwere Nyasaye orera mono sana Shetani oire na mono that's why akonyorekera abwatira omuntu nigakumunchukanania onchukanania obwatu onchukanania omuntu iround mpaka mwishoe anyetanye to kaita kunyura bwango Nyasaye omuataki pako muuro obugima ayo mintona ningi okonyora abantu akwing'entera kwanya kuibolingana yeka omuntu akwing'enta bieka kwanya kubolingana yeka omuntu akogenda ogore esumu eri gotioka onyu kwanya kuiboli ningi yeka omuntu akona cheki ne kibaso mabwaya
onye omuntu gote no moro nga naya gochokominyokia kwatama lakini kwanyara omuntu oibetu yo oinyenya iyo mintone Saitani kerago kurigia paka kerago konyora igago korra mabe lakini yo wimbora bibilingo antebye katosome tabe ochinse lingana lyo bubui elimo natakotegere mambi yabona ekero koboka lingana liko konyoso mabwao lingana eliko kwana iga Petro ekerara ile chitoro chiria litukolire pasako botuko bolibo goika abantu bagogeta abayahudi nga lero Petro mambi nkole ntwara sobo sio bwito elinde nera itwe kusengo nyenyu ale gochikoba kusengo sambwa ale gochikosambwa lakini Biblia gatebanga obotuko obwo amaraika Nyasaye agasika sechereria ningi kiagera maraika Nyasaye aika sechereria Biblia kwananga ekere Petro abwatwa ekanisa chons chigachamo ekere chiachiramo chigaisaransa chikabeka masabo bagosabira Petro bakubori Nyasaye ancha Petro asiburi kurwa sechera amasabali Nyasaye akanyaiwa yo mintone nkine to kwatebane mambi yabona ekero kora amangana Nyasaye nigo wikotu aro kwigena wikotu aro wiseneke ime yao inga Nyasaye na bao korege ento kiliota kageretie kebe ninki okwigena nabokora gokongwa sabantu nabokora kong ime ya mwanya bantu rakine kero bwato okwigena aseringana liota maeti ngandibe nigo likoba nande lyako konya okwigena ringana liota maeti nigekerege ntekia chengencho asobugima bwao egento yakara abantu bagusira magima abo na sengencho yogosiro kwigena bantu basiriyo kwigena bantu maeti ngo kwigena nkoro bantu baito kwigena ngento kiri baroche ya tia kwigena ngento kiri kwaro lire kara igene ngento kiri tarara yakogera nore Nyasaye oyo otuyigente Nyasaye naro wetera samaliko ekogera Nyasaye oyo ekato kwigena naro lego tokorere bikone ekero igente Nyasaye naro ebikone nigo bigogochira oyo mintone Petro ekebo tukuri boika akairwa amaraika agacha manyanga barendi babekira ari Biblia gatabenga barenge 16 ebyombe byarenge bine na kire kyombe kyari gotwara abantu bane igo abantu ote barenga barende techereria igo barenga abantu 16 barende to muntu kuruku Petro tatama nande stose ekerare ndire nigasibire menyorora amaboko agasibuna amaguru ne nyombe yarenge ichuma chuka nanda akabekwa kalendwa ebite kire gite kyabwata basikari lakini nga maraika gasoime agasibura chinyororo chiria abasikale bale batayigwetie agasibura chichera chichikaigoka emerango ichumeka ruo abasikale batayigweti Petro agweta sabasikali ense mona maraika bako tirimboka bako genda bako soka kurwa sechera na kyurucho yo mintano obwibonga ni na ki aso mwana Nyasaye ekero igente linganeri Petro inganeri kamenya wikena Petro akabua akarwe sechera kago ikalia somo chioria asechi kanisa abande bakayigosa ngakweli Petro bande mbalinge na kwigena bande mbali koranga kente kenkebe kene eyo minto ngeta ko te bana mambingo chikokora igona ta ko te binga ingana ndirio lira sinye Nyasaye gokora ko gichaye mwanya bantu kwigeni igana ndiyo lira beri kongwa sole na burire mboyo bura wabo kongwa so mabwao bura sunyu korwororo kwanya kwigenda linga Nyasaye gento tikirie konkera gusinye kurwa so mabwao bogimo botobwate botakambo gokobwa ekero igente mwana Nyasaye Yesu Kristo obwiri go botoka emambi yabon ngokora ngotebiga weikotu aro kwigeno yo mintone weikotu aro kwira mna ko Petro abwate Petro metena abwato kwigana kwalenge very strong inga no nyobwatwa mpaka ngosiburu alenge gochi nae twaro kwena lero nonye mechandeke kubwata nonye abisa bawunchu kana nonye mbiri tiriko mata na kaba bisa baba okwanire tiriko mata na kinyo ka okwana tiriko mata na kya bali baba okwane na kya bana baba okwangire egene Kristo mano Nyasaye nere bieka orache gocha okwengeria umabwao nere bieka ora kwengeria muno menyete oyo mintone intarachi ko sabamo nae natako watebe mambi yabano ekero koboka boka mana Kristo boka na Nyasaye
beka nyasaye mutugo mutangani asikirringana lyao lyokora mutangani asobugimobo tangani Kristo munokoboka tabi nyasaye mbiamono elinde nyasaye ko igora chinchera chiao mbiamono asengencho kwa twali bagaligiye lyo kontegerera nyasaye tikabaserimono nanda abakora amaya ase emambi yabon ekeremo koboka mirobiye ebe no bosibole igoriye ne goke ebintu bino abasini nababwatie na basabira yeganye sabanchire nanya bali muri se biasara bali mo kore biasara bino aso emambi yabon mu abokire mu kwigoro cyoteli tiganya saye wanchire kwa yego so ororo elinde amasenya sacha simole monyore kimutageta kogara mwasibukire kimwatwara kwigeno kobono Yesu nyasaye basibuire nanche nabasubese yetelia Yesu kimokwa hisabari chino kibe successful mo success ano mobe abantu ababui moba abantu mokobwa emeroberi yonse mwobo setani ekera bono setani twamubuire bwetera chinguru cyumwana nyasaye biamono no pastor Evans Nyabando kurwase kanisa ya All Faith alia sumuchie abo nyabwegesa abusina batayibwegesa no kanisa itere na nkaseito nigere bokchoncho nyasaba seni na ndabakorama ya minto bana balia mo enamba ya nesi mintari kweba kubatebya nigere 0729488361 07293488 igo ine namba ya Safaricom kero waka tusabamo naye no konyora na bali bande mukugamba na inche asengencho yokokora okora agende kuro kunga council abongo ba council kenjire deonsi enamba yana ere yo bali moko ndija nyasaye tabaseni mono biamana seri bagaligia etochi gukora togosaba nyasaye tata no mwana mwikomo chenu biamana asengencho ya minto ba itubonsi bali batagalinga nerese mambia bono na sabiro buya bwao no bwanchani bwao no obuya bwabo tari kwera sabu mabwoito boisa na ime yabanyasaye kuwa mono igore chinchira chito chonsi eche mu bisa Satan asiekire ntoma etengo botukoba kato korara Shetani niga kurwanese gikolente basi emwamu aho tobisiri che baraka chito nchito ikira kurendo tu asiboire aserietali ya Yesu Kristo igore yeito kiroyo amakera koboka nekera gosoka amasini yago amubwatie biamana sengencho ya bana baito bari kisukuru twabekira samoka abakuboka mamba kwa kisukuru nyasa na abekira samoka ao obwanchani bwa no buya bwa utigobaisane na asabira yonsi abwane muno ligetie asemambi yabono na seriete dia tata ndio mwana mu ikomo chenu nasabena kuigena amen biamano nyasa itabakorama ya nande abara sekeringana elinde twikere buruti bulwa bogochibocha na intwekera to burugocha tonyora karanga no turamo tokogenda utimuka ase esege to arwanire yense biamana sabasini shalom barikiwe sana.